Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-моаршал да шуга, вежарий, йижарий, массане сий да шун. Добрый вечер, уважаемые братья и сёстры. Я приветствую вас на нашем канале. Сегодняшний эфир будет на ингушском языке, поэтому я прошу прощения у представителей других народов, но вы можете оставаться с нами, общаться в чате, мы вам будем только очень рады. Тахан вай цига эфире дакъа лацар вай воша Хьасан ва, ер доктор исламских наук ва. Хьасан, марша воагӀалва хьо, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам, марша воагӀалва шо. Хьасан, баркал хьона тахан укх чу хьона вайга ладувгӀаш болча наха наха дӀадолалуш дола хӀама, дина оагӀорахьа хьалхадаккха а, вай барт хургбола хӀама а, тахан вай эфире, тахан дувцаргдола хаттар малагӀа да аьнна аьлча, ладувгӀарашка яхаш, Ӏакъидаш, тоабаш, цӀи барт хургбола бахьан лехар а, Къуръан, тафсир, хьадис. Иштта хаттар да тахан вай белгалдаьккхар Хьасана вайна дувцаргдар. АллахӀ раьза хилва хьона, тха къамаьл дӀадолалуча хана ладувгӀарашка ала воаллар со цхьа хӀама моттаргдоацаш, е таханара къамаьл, е таханара эфир кийчъеш латта цхьа бутт ха я, хӀанз нахага шоатта дийнахьа хила езаш яр ер, цхьацца хӀама юкъейиккха, укх кӀирга енаяр. ТӀаккха вай мехка мел волчоа ховш да, дебаташ цхьацца хӀама хиннар цхьа шера хьалха. Цох хоттаденна, цох дувзаденна, из бахьан долаш тӀехьара тӀадежа къамаьл дац шоана ховргдолаш, хӀанз эфир кийчъяь, белха цхьа бутт бар кийчбеш, е эфир хила езар цхьа кӀира хьалха дар, именно е эфир укх темах. Дала мукъалахь, тӀехьа тӀайоагӀача заман чухь цхьацца керттера хаттар белгалдоаккхаш, иштта Хьасанагара вӀаши беркат эца хьожаргда вай укхо. Цу хьакъехьа, вай новкъостал дергда аьнна, вай цхьацца хӀама хьалхадоаккхаш. АллахӀ раьза хилва хьона. Хьасан, цкъаза баркал ях аз хьона, пурам да-кх хьона, кхы со юкъе ялхаргвац хьона. Цхьан мехка вахта, ладувгӀарашка аргдар аз хьона, Хьасан дӀаволавалалехь. Шоай дола хаттараш дий, Ӏилманца хьона хоттаденна, цхьацца хӀама ха безам болаш дола хаттар комментарешка оаш Ӏояздаьчул тӀехьагӀа, укх Хьасанага уж хаттараш вай дӀа а тедда, укхо Дала аьннадале жоп лургда, тӀехьара тӀайоагӀача заман чухь шоай хаттараш хуле комменташка язделахь. Всё, кхы со юкъе яхаргвац хьона, Хьасан, болх беркате хилва, пурам да-кх хьона къамаьл де. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сайре хилва массанена. Таханара вай дувцаргдола къамаьл, дийшача нахага, дийша боацачарга, ладувгӀачарга дар аз. Ер иштта хилча, иштта ца хилча, иштта хилча бакъахьа дар вайна аьнна дувцаш къамаьл да ер, дикагӀа хилча дикагӀа дар вайна аьнна. Цудухьа оаш оаха Ӏакъидаш хьоахаергья, тӀаккха цхьацца хьадис хьоадергда, тафсир тӀара, Ибн Касир, ТӀабари, цу вокх тафсираш тӀара цхьацца хӀама хьоахадергда вай. ТӀаккха барт хургбола оагӀув мишта хила еза, мишта бе беза барт аьнна дувцаргда вай, Дала аьннадале. Эггара хьалха уж Ӏакъидаш яхаш дола дош, дийша воацача сага дош кхетаде хала да из. ТӀаккха цар оал, хьога эггара хьалха цар салам денначул тӀехьагӀа хаттар деш дар, телефон тешаш, иштта: «МалагӀа Ӏакъида ва хьо?» — оал. ТӀаккха из наха хьабелгалдеш, из Ӏакъида яхар фуд аьнна, мишта, фу хиннад, мишта йолаеннай из хьа аьнна хьабелгалдергдар аз из цу наха. Лоацца аргда аз из, царех лаьца дувца волавалча из дукха да. Уж хьанна цӀераш хиннай, маца хьахиннай, цул тӀехьагӀа дӀахо дӀагӀоргда вай. АшӀариташа Ӏакъида хиннай в четвёртом веке по хиджре, по христианскому 10-й век хул из. Абу Хьасан аль-АшӀари яхаш хиннав из. Ираке, Басре хиннай цун Ӏакъида. ТӀаккха Матуриди в четвёртом веке хиннав по хиджре. Абу Мансур аль-Матуриди, 10-й век из я. Из Самарканде хиннад. МуӀтазилиташ втором веке хиннаб по хиджре. Васил ибн Ата яхаш, Басре, Ираке хиннай из Ӏакъида. Хьанбалиташ третьем веке хиннаб имам Ахьмад ибн Хьанбал. Багдад, Иракъ хиннай из. Джахьмиташ хиннаб втором веке. Джахьм ибн Сафван яхачун, цун мнени хьаболабенна, из Туркменистане хиннай хӀанзар, цу хана Хурасан оалаш хиннад цох. ТӀаккха карамиташ баьннаб третьем веке, Мухьаммад ибн Каррам яхачох. Из Иране, Систане метте хиннай. Муржииташ хиннаб первом веке по хиджре. Но цар ер ма вий аьнна основатель хьавувцавац цар. ТӀаккха зайдиташ хиннаб втором веке. Зайд ибн Ӏали яхаш хиннав, Хьусейна виӀий воӀ хац хиннав из, Йемене хиннад из, Ӏалайхи салам. ТӀаккха исмаилиташ втором веке хиннаб, Исмаил ибн Джафар ас-Садикъ яхаш. Цу ПаьтӀамата хьабаьнначарех хиннав оалаш ва из. Джафариташ, тӀаккха третьем веке джафариташ хиннаб, Джафар ас-Садикъа тӀехьа баьннараш. ТӀаккха книжкаш цар яздаь хинна жайнаш, царех лаьца хинна жайнаш, хӀанз дукха ма йий уж Ӏакъидаш. Цу хана хиннай уж. Царех яздаь хинна жайнаш Аль-Ӏакъидату ат-Тахьавиййа яхаш да. В 853 году хиннад из, хӀанз по христианскому. Фикъхул Акбар яхаш да. Ӏан усули диянати яхаш да. Китабу тавхьид да. Шархьу сунна, Аль-Иршад, Аль-Ӏакъидату Насафийя, Иршад яхаш чӀоагӀа да, Аль-Мустафад яхаш, мин китаб Аль-Иршад яхаш, из ГӀазали хиннад яздаьд цар. Китабу тавхьид да цхьаькха, Ибн Хузайма яздаьд. ЛуӀматул ИӀтикъад яхаш да. Из хиннад хьона до, начиная от 853 года до 1147 году, хӀанз по григорианскому календарю хинна Ӏакъидаш да уж. Цхьа иттех уж да. ТӀаккха тӀехьа арадаьнна Ӏакъидаш да, где-то 1920, 21, 22 году Ӏакъидатул Муъмин яхаш да. Джарид ат-Тавхьидул Муфид яхаш да. Усулу Саласа да. Шархьу Ӏакъидатул Васитийя яхаш да. ТӀаккха из доацаш Хьусунул Хьамидийя яхаш да. Цу Ӏакъидаш дувцаш долаш дола хӀамаш, МаӀарижул Къубул да цхьаькха, Фатхьул Маджид яха цхьаькха да. ТӀаккха ИӀтикъад яха цхьаькха да. Тадждидул ИӀтикъад яха цхьаькха да. Уж Ӏояздаь книжкаш, жайнаш да уж, цу хӀара Ӏакъидах. Цар шоай мненеш, цу тӀа шоай мненеш ювцаш хиннай цар Даьла сифатах лаьца. Даьла сифатах лаьца цхьацца хӀамаш кӀоарга маӀан даккха гӀерташ, тӀаккха из доацаш кхыдола аяташта цхьа маӀанаш даккха гӀерташ хиннаб уж. ТӀаккха цу Ӏакъидаша, хӀара ший-ший Ӏакъида долаш, уж тарлуш хиннабац шоайла. Уж Ӏакъидах чу вагӀаш вола саг. Из цхьа мозговой решётка санна цхьа хӀама хиннай, цу Ӏакъидашта дӀачуваьнна саг цу чу вагӀа везаш, кхыча Ӏакъидаш чура кхыча Ӏакъидаш хила везаш. ТӀаккха цар цу Ӏакъидаш йолча хана кхестабаь имамаш, парзаш кхоачашдеш, дийша болча имамаш ба цар чубехкаш, етташ, кхестабаь хинна. Уж имамаш ба. Имам Ибн Хьанбал ва цаӀ царех. Багдаде хинна. Аш-ШафиӀи ва. Имам ШафиӀи чу а велла, цар пайхамара ПаьтӀамата хьабаьнна из ДжаӀфар имам Садикъ яхараш, кхыбараш царех имамаш, царгахьа уза безам боагӀа аьнна чувелла хиннав из имам ШафиӀи. ТӀаккха имам аль-Бухари хиннав, ший мехках а ваьнна, кхыча мехка даьнна лелаш. Хурасан даьнна. ЦӀавахача цар цӀагӀара цу болчар цун зӀамига духьале еш хиннай цун. Ибн Таймия хиннав, Ибн Таймия хиннав, цо уж Ӏакъидаш бидӀат да аларах лаьца чувелла из кхеставаьв. Дамаске хиннав из, Каире цига хиннав йоах из. Имам Малик хиннав, из цхьа фатва цо деннад аьнна, чувелла из кхеставаьв. ТӀаккха уж Ӏакъидаш пайхамара замангахьа халифаш болча хана хинна хӀамаш дац, тӀехьа арадаьнна хӀамаш да уж, бидӀаташ да уж. ТӀаккха вай хьадис ма дий дувцаш: «كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار», яхаш. Из тӀехьа ара мел даьнна долаш дола хӀама бидӀат да из йоах, из хӀара бидӀат тувлавалар да, из тувлавалар жожагӀатах дезаш да. ТӀаккха «إياكم ومحدثات الأمور» цхьаькха доацар-кх, из санна хьадис из подтверждать деш дукха хьадисаш да сахьихь долаш. Из тӀехьа арадаьнна хӀама, из зеламе, зуламе хиннад. ТӀаккха цхьаькха хьадисаш пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما أحدث قوم بدعة إلا رفع مثلها من السنة، وتمسك بسنة خير من إحداث بدعة». ХӀара къамо цхьа бидӀат арадаьккхача, цо из арадоаккхаргдац, цо из кӀалхара суннат дӀадоаккхаш мара. Например, уж Ӏакъидаш араяьлча, цхьадола пайхамара хьадисаш, цхьадола Къуръан аяташ нах царна тӀехьара баьннаб. Дала яхаш дола хӀама: «لا تفرقوا», декъа ма ле, кераста нах санна декъа санна хургда шо яхаш, бехкаш доахаш дола аяташ, кхыдола хьадисаш цу тӀехьара баьннаб уж. ТӀаккха иштта цхьацца хьадис, цхьа хӀама ара ма даьннадий бидӀат, суннат кӀалхара дӀадала дезаш хул йоах. ТӀаккха дӀадоал из, наха из леладац, кхыдола хӀама леладу наха. Уж кхы а примераш я цига дукха хьайоалае йиш йолаш. Тара аз хӀанз хуласа, вкратце мара дувцац. ТӀаккха эггара кхераме долаш хьадис хьадоаладаь пайхамара хьадис да. Вай Даджал вувцаш, пайхамара вувцаш дукха хезад вайна Даджал яхар. Постоянно цох лорале аяташ дешалаш яр, дешалаш яхаш, Дала лораде яхаш. А Даджал целые А4, ши страница хила мегаш хьадис да цох лаьца дувцаш. Пайхамара, аз дӀабахача, пайхамара дийца доацаш беса дувцаргда шоана цох лаьца. Иззал чӀоагӀа волаш вола из, пайхамара йоах, цхьаькха цул чӀоагӀа со кхераш хӀама да аьннад пайхамара ший уммата. Цу Даджала чӀоагӀа кхераш хӀама да со. Фуд из аьлча, أئمة مضلون, тувлабенна болаш бола, е нах тувлабаь, е кераста нах тувлабаь, е шоаш Ӏилмагахьа харцахьа цхьацца хӀама толковать деш тувлабенна имамаш а, дийша нах а, тӀалатташ бола бусалба нах а, царех кхер со, аьннад пайхамара. ТӀаккха из тувлабенна яхар дац цун маӀан. Цун маӀан фуд? Тувлабала мегаш боккъал лорале балараш яха маӀан да цун. Лорале балараш, тувлабала мегаш яха. ТӀаккха, например, тувлавеннаш санна, цар нагахьа санна дӀадувцаш дола хӀама, цхьадола хӀамаш да, дийшача наха шоашта юкъе мара дувца йиш йоацаш. Уж дийша болча наха дӀахезача, цар харцахьа кхетадеш, шоай къовсам бергболаш хӀамаш да. Цудухьа из хьадис пайхамара хьадоаладаь, царех кхер со аьнна, хьааьннад из. Цудухьа дийша нах, Ӏаламнах хьехам беча хана, хутӀба дешача хана, аят, хьадис хьадоаладеча хана, из ший-ший метте хьадоаладе деза. ТӀаккха цхьадола аяташ да, цу хана, цу заман тӀа кераста наха десса, бусалба наха десса, уж кераста наха десса дола аяташ, цхьадараш, уж бусалба наха хьадоаладе йиш йоаца аяташ да, санна бусалба наха парзаш кхоачашдеш, бидӀат леладеш вола бусалба саг, цунна ца доагӀаш аяташ да цига хьадувца йиш йоацаш дараш. ТӀаккха цу мо долаш долча хӀамах из Ӏа дӀа ма дийццинге, примерно, хӀанз иштта хила мегар, иштта хила мегаш да, тӀехьа тӀайоагӀача хана хила мегар аьнна цар дӀадийцача, Ӏо кӀалбахаш бола, дийша боацаш бола наха бокъонца тӀаккха из хӀама бакъдий, бусалба нах цох дӀатарбий, кераста наха дӀатарбий, цар уйлаш иштта хул цох. ТӀаккха из ший уровень цунна, цу дийша болча наха беш бола хьехам царна, царна дӀа мишта кхоачаргба. Цудухьа хӀанз пайхамар из. Из цар иштта шоаш, е кераста нах шоаш тувлабаь бале, е цхьанне Ӏилма Ӏомадаь тувлабенна бале, е цар дӀахьехаш дола хӀама цу наха, из харцахьа цар кхайкадар, цар шоаш тувлабенна нах тувлабар хайра яхар, из маӀан долаш хиннад цун. ТӀаккха пайхамара фу аьннад нахага, имамашка, дийшача нахага, пайхамарга аьннад Дала. Цунгара пример хьаэцаш ма дий дийша нах, Ӏаламнах. «فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر», аьннад. Дала Къуръан аят ма дий из, хьа гӀулакх дӀаалар да, аьннад, хьо дӀааьлча ваьннав. ДӀакхайкадар, дика мо къоастадар, ер да жожагӀате, ер ялсмале, ер да, дӀаала, нийсдар дӀаалар, хьа бакъ, хьа гӀулакх да, цхьабакъда, цар къамаьлаца низ бе, е цар низ бе гӀерте гӀулакх дац хьа, аьннад пайхамара. Саннад из. Дала ше ва йоах из, царна нагахьа санна дезий нийсбергбар, дезий царна таӀазар дергдар, дезий царна хӀама хьаде йиш йолаш. Дала ше бе, ше кара дитад, ше бе дитад из хӀама. Цудухьа бусалба наьха имамаша хӀама дӀаалар да наха. Иштта ба, иштта да, иштта да. Де иштта нагахьа санна хьатӀавоагӀа саг. Например, хьатӀавоагӀа хьона саг, хатта аьнна, хьажал, пайхамар иштта дӀа ма веллавий, صلى الله عليه وسلم, ер суннат ма дий, тӀаккха кхычар иштта дӀа ма вехкий аьлча, де пайхамар дӀаволлар сунната иштта да, цар шоаш иштта дӀавехке, пайхамар иштта веллача беса веллаш бакъахьа вар из, цхьабакъда, цар шоаш жоп дергда цох, кхы къовсам бе безаш хӀама дац аьнна, иштта бакъахьа чӀоагӀа соцадаь, нийсдар дӀаала дезаш ва. ТӀаккха уж хӀамаш из тоабаш уж тӀехьа арадаьнна бидӀат долга, из тувлавергволча сага лоравала везалга, из хьахайна вайна, дийша вале веце, тувлавергволча сага лоравала веза. ТӀаккха барт бар Къуръан тӀа хьоахадаьд да, барт мишта бе беза, бусалба нах мишта хила безаш ба из. Цигача тафсир ас-СамӀани яхаш тафсир да, 489 году хиджри яздаь. Дийша Ӏалам саг хиннав из. Цо «إنما المؤمنون إخوة», иман дилла нах барт, иман дилла нах вежарий ба яхача, цо хьадоаладу. Шийгара цо хьадоаладу цун тафсир. روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: المؤمن للمؤمن كالبنيان. Ну, из хьадис наха, Ӏаламнаха довзаш да, из дийца дийцад. Нах шоайла, мишта оал цох, пенаш санна ба уж аьнна, чӀоагӀа хила беза. Пенаш санна дехьа шоайла тӀаухийташ ба уж аьнна. ТӀаккха цхьаькха аьннад цо: «كالنفس الواحد», цхьа са санна, цхьа дегӀ санна ба уж аьнна. Из белгалдаьд цо СамӀани яхача ший тафсирагахь. ТӀаккха цхьаькха да цигача: «وثبت برواية ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамара аьннад аьнна: «المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه». Цо аьннад, Ӏумарагара хьадис да из, цо дийцад, пайхамара аьлар из аьнна. Бусалба саг, иман дилла саг, муслим вола саг, бусалба сага воша ва из. Из бусалба сага воша ва. Нагахьа санна цу бусалба сага хӀама, цо хала дола хӀама цунна атта дой, цу бусалба сага Дала цунна хӀама къематдийнахьа атта дергда йоах. Цу бусалба сага цо новкъостал дой, Дала новкъостал дергда цунна. Например, бусалба сага цхьа гӀалат гучадаьнна хиннад, цунна бӀаргадайнад из. Дала, Ӏа бусалба дина чу хӀама иштта нийса дац, цунна харцахьа да хьона ер аьнна, дӀа а аьнна, из гӀалат цо из дӀакхайка ца дой, Дала къематдийнахьа цунна гӀалаташ къайлакхоачаргда йоах Дала. Цу ший бусалба веший хало йолаш йола хӀама цо цунна атта дой, Дала атта дергда цунна из йоах. ТӀаккха иштта дуккха белгалонаш йолаш цу тафсирагахьа, цу хьадисашкахьа дуккха хӀамаш да хьабелгалдеш. Цхьаькха тафсираш да, Ибн Касира из аьнна, цхьаькха да цу ас-СамӀани яхачо аьнна, ший тӀехьа цига чу цо комментарий еча хана, хьадиса цо комментарий еча метте, «فأصلحوا بين أخويكم», цу вежарашта юкъе барт белаш яхача, цо яхаш дола хӀама. ذكر أخوان ليدل بوجوب الإصلاح بينهما على وجوب الإصلاح بين الجمع الكثير. ТӀаккха цо цига ловш дар фуд? Цу шин вешийна юкъе барт беш санна, кхы дӀахо дукха болчарна барт бе беза яхар санна хӀама да из. ДӀахо дукха болчарна, адамашта, къавм оал цох, цу наха барт бе беза. Цо иштта шийга хьаца СамӀани яхачо, цо ший тафсир деш белгалдаьд уж. ТӀаккха Ибн Касира из ший тафсиргахьа: «اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم», яхаш, шоашта юкъе нийсхо елаш, шоашта юкъе барт хургбола хӀама делаш яхаш, цо белгалдаьд. هذا تحريج من الله تعالى المؤمنين أن يتقوا الله وأن يصلحوا ذات بينهم. Цо иштта аьннад, Ибн Ӏаббаса из дийцад ер, Даьлах кхераш хила, цо дувцар предупреждать, Даьлаца предупреждать деш ва йоах, цо еш я предупреждение бусалба наха. Уж Даьлах кхераргболаш, цу бусалба наха юкъе барт цар бергболаш. ТахӀриж аьннад цох, цудухьа. Цу хьадис, цу комментарий Ибн Касирас. ТӀаккха цхьаькха наха аьннад цу Ибн Касирас: «اتقوا الله», цу кӀалха Ӏодоаладеш да из, деррига а цунна мел долаш дола хӀама Ӏодийша, дукха хӀамаш доах цига. «اتقوا الله في أموركم», аьннад, шоай гӀулакхашкахь кхералаш. ТӀаккха шоашта юкъе барт бе хьежалаш, шоашта юкъе притеснять ма делаш, шоашта юкъе вражда ма лелаелаш, шоашта юкъе ссораш ма леладелаш, аьнна. Уж хӀамаш шоашта юкъера дӀадахалаш, аьнна. Из комментарий ю Ибн Касирас шийгахь. Мишта цо яхар да: «اتقوا الله في أموركم», шоай белхашкахь, шоай Ӏамалашкахь, шоай хьадеш долча хӀамашкахь Даьлах кхералаш, «وأصلحوا فيما بينكم», шоашта юкъе барт беш хилалаш, и шоашта притеснени ма елаш, шоашта зулам ма делаш, спорить ма делаш, враждовать ма делаш. Далла мутӀахьа хилалаш, яхаш. Цо цига чу из комментарий хьайоалаяьй: «وأطيعوا الله ورسوله». Ибн Касирас из хьоадаьд цига чу. ТӀаккха «إنما المؤمنون إخوة» аьнна, цхьаькха да Ибн Касирас хьоахаяь цига ший продолжени йолча метте, цо хьадоаладу хьадис: «المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه». Уж вежарий ба йоах, берригаш а. Цо цунна обижать дац цо цунна. Из цхьа халча хана, витача хана из ший воша витац цо, аьнна. ДӀакъовсалу ду цо цунна. Ибн Касирас дийца къамаьл да из. ТӀаккха царех цо дувцаш долаш дола, царех цу тафсираша хьадувцаш дола хӀама, из бусалба наха шоаш юкъе даьккха, из дӀадоладаь, цу тӀехьа къахьегаш ца хуле, хьахилац из хӀама. ТӀаккха вайна барт хургбоацаш, уж Ӏаламнах, дийша нах, царга ер дувца дезар оаш, вож дувца дезар оаш яхаш, барт боахабеш бола нах, царна дехе болаш бола нах, царна болаш бола нах, дӀадолалу, дӀаала цунга, ер дувцал яхаш, цхьацца къамаьлаш дувцаш, уж укх тема тӀара отвлекать деш нах ба, барт хургбоацача наха юкъе. Цудухьа цу гӀулакха дийша нах, имамаш а, дийша боацараш а кхета-кхеташ, Шоашта юкъе хоза оалаш да, хоза да хьай оалаш, барт хургболаш бола хӀама дувца деза. Уж мел дола хьадисаш, аяташ цар комментировать деш, хоза хеташ яздаь чудеш. Вай Дала вайна дикадар хилча бакъахьа хеташ хьааьнна хӀамаш ма дий уж, цудухьа цо яхаш бесса дӀадаха хьажа деза вай. ТӀаккха Ибн Джарир ТӀабари, 310 году хиджри хиннача, цо дувц ший тафсирагахь: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم». Из аят. Цо йоах: «إنما المؤمنون إخوة», шоай дингахь вежарий болаш бола нах. «فأصلحوا بين أخويكم إذا اقتتلا بأن تحملوهما على حكم الله وحكم رسوله». Тейчан цо нагахь санна уж шоайла къовсаман бале, уж Даьла хьукмага, пайхамара хьукмага дӀатӀабига хьанийсбе беза, барт боала беза. ТӀаккха «والمعنى» яхача хӀанз аз цу дешаш со маӀанаш да волалой цу хьадиса, уж дийша боаца нах цох кхетаргбац. Цудухьа ер аз укхаза чу ер хьоахадергдац. ДӀахо дар, тӀаккха иштта белгалдаьд из ТӀабарис ший тафсирагахь. Мича беса Ӏа дийцача, бусалба наха юкъе барт лоаттабе безалга, из однозначно да, из къахьега дезалга да. ТӀаккха цхьаькханахьа тафсирага хьоахадаьд, Аль-КаӀб яхачо дийца, цу ший къаман юкъе барт беш хилар гӀазот дар санна да из. ДӀахо аят да хьадоагӀаш. Къуръан аят, чӀоагӀа хоза аят да. Цун маӀан чӀоагӀа хоза долаш, беркате долаш, из хьакхетадича, наха дӀанийсбала тоъаргдолаш. Аят да, е аят чӀоагӀа смысл йолаш да. Бусалба наха шоай мел дола хӀама дутта, цу барта тӀехбала дикагӀа долаш. ТӀаккха, например, имамаша шоай выводаш яьй цу имамаша, цхьа хӀамаш, жайнаш хӀамаш яздаьд цар. Цар шоашта белгалдаь, цхьа хӀамаш дувцаш хиннад. Цхьабакъда имама дар аьнна, парз даь хӀама цо дийцад аьнна, е Ӏакъидаш дар аьнна, из парз даь, цунна тӀехвала йиш яц саг. Парз дар да Къуръан яхар, цун комментарий хьадисаш яхар, из кхоачашде хьажар, суннат, из леладе хьажар. Парз дар парз да, суннат дар суннат да. Из белгалдаь, леладе дезаш хул. Масала, хӀанз аз хӀанз цхьа хӀама аьлингехьа. Примерно аз оал, المؤمنين إخوة في الدين فهم كالأسرة الواحدة. Бу иман дола бусалба болаш бола нах цхьа семья санна из оал аз. كالأسرة الواحدة, цхьа семья санна из. ТӀаккха примерно сомнение зер яхаш а тӀаккха. Наха из геттара чӀоагӀа хьатӀаийца, имамаш бар аьнна, из геттара чӀоагӀа обсуждать деш. Из дар из яха, геттара чӀоагӀа утверждать деш. Шоайла дувца къамаьлаш дац, моллагӀа имамас кхычар дувц. Аз йоалаяр пример ма яц просто. ТӀаккха цхьаькха ала йиш я са. خلاف نزاع فعلينا أن تصلحوا بينهم. Вайна тӀехьа да царна юкъе барт бар. ТӀаккха خلاف نزاع яхар, цар духьале еш дола хӀамаш а, цар шоай спорить деш дола хӀамаш а. ТӀаккха фактически Дала яхаш беса хилча, иштта хила вайна тӀа да из хьадар, из хьалеладар, цу къахьегар, из барт бе хьажар. Цудухьа е аяташ а, хьадисаш а, белгалъе дукха да е хьадисаш тафсирашка дувц. Тафсирашта, хӀанз аз е цхьацца дола белгалдаьд, тафсир мел дола тафсир тӀа хьажача, цар дувцар, акхар дувцар хьатӀадоагӀаш хул. Цу тӀа Царна юкъе барт бе безарг. Из цхьа семья санна вежарий болга. Вежарий, вежарий санна болга. Царна юкъе барт лоаттабе безарг. Иштта цу тӀа хьадоагӀаш хул из. ТӀаккха е барт иштта бе беза аьнна Дала Къуръан аятага, хьадисага хьабелгалдаьд из. ТӀаккха дӀахо мишта хила беза барт, хутӀбагахь мишта бе беза барт. Из хутӀба деш вола саго, из хутӀба деш вола саг хила веза, цу хьачубоагӀаш бола нах дийша ма бий уж. Цар дӀаарабаьлча, дӀа кхыча бола наха, кхыча бола наха яппараш ергйоацаш цар, из хутӀба иштта кийчдаь хила деза. Къуръан аяташ, цига хьадис, дувцаш дола хьадис, бакъахьарча оагӀорахьа царна дӀакхайкадергдолаш, царна дӀахайтаргдолаш, харцдар харц, бакъдар бакъ да, иштта кийчдаь хила деза. Наха, дийша болча наха парз кхоачашдеш бидӀат леладу нах. Парз кхоачашдеш бидӀат леладу нах кераста баьнна мотт доацаш. Оаха тарбуш мотт доацаш, чӀоагӀа аккуратно кхайкаде дезаш да из, нах тувлабоацаш къамаьлах. Хьачубаьхка нах теш имама къамаьлах. Цудухьа чӀоагӀа осторожно дувца дезаш моттигаш я уж. ТӀаккха бидӀаташ вай дувца делча, пайхамара аьннадац, е Ӏакъида шоана, е цӀи шоана лелаеш яр, ер да шоана денар аьнна, аьннадац пайхамара. ТӀаккха уж цӀераш тӀехьа арадаьнна, уж Ӏакъидаш тӀехьа арадаьнна. ТӀаккха мишта нийсде деза из? Нийсде деза юха Къуръан тафсира тӀа, хьадисашка хьатӀавена, цар фу йоах хьажа, пайхамар фу дӀахьож вайна, фу хьакхетаде вайна хьажа, тӀаккха наха бакъахьа долаш ба из дӀаала деза из. Цхьадола моттигаш дийша боацаш бола наха дӀакхетадича, уж кхетаргбоацаш. ТӀаккха Ӏакъидаш ерригаш Даьла сифаташ кхайкадеш да. ТӀаккха цхьа хӀамаш дувцаш да. ТӀаккха Даьла сифаташ куцара дувцаш, дуккха хьадисаш да хӀанз уж дувца, уча дӀадувца белгалде дукха ха тоъаргьяц. Уж хӀамаш дийша боацача наха харцахьа кхетадергдолаш да уж. Нагахьа санна цига из цун маӀан даккха дезаш хуле, сифатах Даьла, Даьлах лаьца хӀамах, аятах. Цу хана цу тафсира шинне, кхаьнне, виъне аьннар хьааьнна, царга из дӀааьнна, Даьллахьа, е маӀан аьннад, укхо ер аьннад. Е Дала дикагӀа хов ер, ер иштта кхы хьоацадеш дутар вай ер, аьнна, соцадеш бакъахьа да из. Иштта царех муташабихӀ оал царех. Пайхамара ма даханза цар маӀанаш. Цудухьа иштта наха бакъахьа хургдолаш беса дӀахийцаш хутӀба иштта дешаш хилча дика хургда. ТӀаккха барт, дийша боацача наха мишта лелабе беза из барт. Например, Хьажи-Мурда маьждиге дӀачувода ахӀли сунна вола саг ламаз де. Цу чу дӀачувахача, цу чура правилаш цо соблюдать дича, цунна цогӀа пайда хилар мара зе хургдац цох. Нагахьа санна цар керта хӀама туле, керта хӀама туле дӀачуваха Даьла духьа хьо водаш вале, хьай керта хӀама туле дӀачуваха, хьай ламаз де, хьааравала. Нагахьа санна Хьажи-Мурда е кхы мурдех саг ахӀли сунна джамаӀа маьждиге дӀачуводе, цу чу хьай ламаз де, цар порядок цу чура хьай Даьла духьа дӀачуваха, Даьла духьа лелаш ма вий саг, Даьла духьа деш ламаз ма дий уж. ДӀачуваха сага новкъа хургдоацаш хьай ламаз де. Шортига хьай цу чура, хьай хьаараваьлча, хьай тасбихь яккха, хьай зикар даккха, хьай вирд даккха. НийсагӀа дар из да. Нагахьа санна из хӀамаш лорадеш ца хуле, Даьла духьа лораде дезаш хӀамаш да уж, шоай мел хургболаш. Из лорадеш ца хуле, цогӀа цу дийша боацача наха юкъе цхьацца оза безам, цхьацца хӀама доал юкъе. ТӀаккха шишта ший маьждигашка долаш дола хӀама лорадеш, харцахьа дар оалаш хуле, нагахьа санна цига харцахьа хӀама нийсденна хуле, дийша воацача сагана из мо религиозни вопросаш цига чу кхайкаде, из къамаьл дувце, цхьан имама аьннадар яхаш дувца гӀулакх дац. ДӀаваха ший имамага ала деза цо. Е цига имамага ала деза: Даьллахьа, укх саго иштта хӀама леладу, нийса дий ер, харц дий ер. Иштта аьнна, хьабелгалдаь, из хӀама юкъера дӀадоаккх из, ше дӀадаккха ца гӀерташ. Цу гӀулакха специально имамаш ба, из цу маьждиге, кхыча маьждиге шоай уж гӀулакхаш шоашта юкъе хӀамаш дӀадоахаш. ТӀаккха цар из барт болаш беса имамаш из хӀама нийсдаь, дӀасоцадаь дӀаоттаргда. ТӀаккха дийша боацача наха Из хьехамаш дийя, цигача иштта дар де яхаш дувца гӀулакх дац, цо харцахьа кхетаде тарлу имамас хьааьнна хӀама. Цудухьа из чӀоагӀа белгала соцадаь лоаттадеш хӀамаш да уж. Хьан-Муса, шоай хаттар дале, хьалдакх оаш. АллахӀ раьза хилва хьона, Хьасан. Вайга ладувгӀачаргара хаттараш дул аз, хьалха ятта дуах яхаш хетташ ба уж, хьога хаттар де мегаргдий аьнна. Са дар хьога цхьа хӀама кӀезига ладувгӀачарна пояснить де безам болаш. ХӀанз хьааьлар, хӀанз тӀехьара къамаьл деш, хӀанз барт хургбола хӀама, масала, вирд леладеш болча наьха маьждиге дӀачуваьлча, вирд доацаш вола саг, цар дер, цун тара хилча барт дика хургбар аьнна. ТӀаккха цигача вайна ладувгӀачарна ховргдолаш, кӀезига пояснени йийта воаллар со. Ахлу сунна вал жамаӀат яхар, суннат леладу тоаба яхар мо маӀан даккха йиш йолаш ма йий из хьона. Со дукха Ӏилма долаш саг вац, но смысл из я цу дешай тӀаккха. Е хьажий мурдаш, даьдий мурдаш, ераш суннат леладеш хилча, акхарех ала йиш яций ахлу сунна вал жамаӀа? ЖамаӀат суннат леладеш беций ераш? ЛадувгӀачарна жоп лел цу хаттара. Царех жамаӀат ала йиш яхий? Ях. Из жамаӀат яхар тоаба яха маӀан да цун, цхьа группа яха. Цхьа жамаӀат ер ала йиш я, тӀарикъат жамаӀат ала йиш я, суфий жамаӀат ала йиш я, хьажий мурда жамаӀат ала йиш я, ала йиш йолаш да из. Ахлу сунна вал жамаӀат яхаш дола дош применимый дий хьажий мурдашта? Конкретно оттаги аз вопрос. Уж шоаш суннат леладеш хилча. Уж суннат леладеш хилча, цар ахли сунна вал жамаӀа ала йиш я, нагахьа санна цар кхоачаш суннат леладой, кхоачаш леладой. Цигача цхьацца хаттараш доагӀа цу юкъе. Царех ала йиш йий из, яц из. ТӀаккха из ахли сунна вал жамаӀа яхар, тхо а да ахли сунна вал жамаӀа аьннад аьнна, пайхамара яхар кхоачаш леладеш ца хилча, цох цӀи ма хилац. Например, пайхамара иштта де аьннад, а акхар вешта ду. ТӀаккха цудухьа аьннад пайхамара. Из бидӀат ара ма даргдац аьннад, из кӀалхара суннат дӀадоаккхаш мара. ДикагӀа да шоана аьннад суннат леладар. Хьасан, цхьа хаттар дар са хьога де. ХӀанз укх дунен тӀа бусалба наха, кхыдолча ди долча наха шин дакъа бекъ эггара хьалха. Сунниташ а, шииташ а яха. ТӀаккха сунниташ яхараш суннат леладу нах ма бий уж хьона. ТӀаккха цхьа суннат ма чуд пайхамара, Даьла салам хилда Даьла элчан, пайхамара суннаташ дукха ма дий хьона. Дукха хӀама дий пайхамара суннаташ яхар. ТӀаккха шоай тарлуш дола суннат цар леладеш хилча, уж вирд долаш бале, вирд доацаш бале, уж белгаш хьона ахлу сунна вал жамаӀат яхаш дола дош применимый дий цар, цхьа кхы белгалдоаккхаргдар аз хаттар, аз из сайна ха даккха, цхьан ладувгӀачар дӀакхетабе гӀерт со, донести де дӀадийха. Из суннат яхар, пайхамара суннат, цо мел леладаь хӀама чудоагӀаш да. Цхьа суннат аьлча. Закон, правилаш я уж. Пайхамара леладаь. ТӀаккха пайхамара леладаьча беса закон, правилаш Ӏа лела ца еш хилча, тӀаккха ахли сунна ва ала йиш я цунна, хургда цунна ахли сунна дакъа. Но дукха йолча, примерно 95% ахли сунна дакъа ала йиш йолаш ва из. Кхы дӀахо хӀамаш цо пайхамара леладаь доаца хӀамаш леладеш хуле, хӀаьта ва из ахли сунна. Цхьабакъда из пайхамара леладаь дола хӀамаш ший нийсде гӀерт веза саг. Нийсде хьо сайра. ТӀаккха цигача цхьабакъда нагахьа санна суннат яхар из леладе йиш йолаш, леладе, лела ца деш дита йиш йолаш да из. Маьл болаш хӀама да суннат леладар. ТӀаккха цо суннат леладаь дац аьнна, кхыдола хӀама цо леладаьд аьнна, цун дезагӀа, цудухьа пайхамара аьннад, дезагӀа да шоана суннат леладар. Суннат леладар дезагӀа да. Ахли сунна вал жамаӀа царех ала йиш йолаш я из, потому что цар парз ламазаш ду цу, парзаш кхоачашду цу наха. Суннаташ леладу цу наха. Ахли сунна вал жамаӀа ала йиш йолаш да. Но саго цу тоабаза ший уйла е еза, действительно, пайхамара яхача беса дий хьох тхоай. Нийса дий хьогӀ кхадар. Ӏалам еш йолаш да, иштта, иштта. Суннат яхар, из леладе, ца леладе мегаш да из. Но из леладича маьл болаш, нагахьа санна кхы дӀахо хӀама ца леладеш, Пайхамара суннат леладе деза долаш да из. Баркал. Хьасан, Ӏа аьлар-кх цу хьай къамаьла юкъе, уж хьехам дӀабеш бола имамаш цхьаболча метташка берригаш бувцац вай, цхьайола паччахьалкхера цхьайолча метташка шоашка дӀаала аьннар дӀаоал цар аьнна. ТӀаккха цу хьехам беш бола, цу наха юкъе хьалхабаьнна лелаш бола цу имамаш, из дӀаала аьннадар аьнна, из Даьлеи Пайхамареи, Даьла салам хилда цунна, Элчан, Даьлеи Пайхамареи яхачунна из духьал долаш, из цар ха а ховш, из духьал долга, из цар дӀаяхаш хилча, Далла гарга кхераме ба цар болх или Ӏаьдало ер дӀаала аьннадар дӀааьннадар яхаш кӀалхарбаьнна ба уж хьона? Уж царна нагахьа санна мишта дог туллургбоацаш долаш да из. Ӏилма яхар доккха хӀама да из. Цу чура наха дӀахьехаш долаш дола хӀама, цу наха иштта туллургбоацаш дола хӀама дӀаала дезаш ва из. Мичча, примерно, хӀанз цхьа программа оттаяь, ер мара хьехац яхар, из, бакъдар аьлча, сона, мишта дог, цу программа мара хьехаш яц яхаш, из законаш сона цхьаннахьа дайна дац, но хургда уж цхьаннахьа. Цхьабакъда хӀара государстве ший-ший законаш да. Нагахьа санна цу государства духьал доацаш дале, из закон, из хьехамаш де йиш йолаш да. Цхьабакъда по заказу яхаш, хутбаташ деш бараш, хьехамаш деш бараш, уж кӀезига ба уж, уж специально оттабе нах хул уж. А ший дийша-дийша имам волаш, хьехаш волаш, из цунга тарлу нах. Цу мо чу наха тарлу цунга, цунга бовш бола нах да, е гаргара нах да, цхьа тема хьалъаййайта, цунга цхьа хӀама дувцийта. ТӀаккха дехьарчунга юха цхьа дувцийта. Уж разногласеш царна юкъе постоянно хургйолаш. Уж Ӏакъидаш араяьннача хана разногласеш йолаш я, 1000 с лишним лет да из. ТӀаккха вай къам зӀамига ма дий вай. ТӀаккха вай къам зӀамига хилча, вайна первую очередь латта беза барт ба. Вай барт хьабаь, деррига дунен дӀаала йиш йолаш да вай, хьажал, тхо зӀамига къам да, оаха тхоашта юкъе барт баьб, тхо хоза даха. Фу даьд цигача? Парзаш кхоачашдеш, суннат леладеш вола саг, цо бидӀат леладол, цо дӀааьлча, ма леладе аьлча, цо из леладой, хьа воша ва-кх из, бусалба саг ва-кх из. Мича беса из вале, Ӏакъида лелайой цо. Из ва бусалба саг. Бусалба вежарий ба-кх уж. ТӀаккха Дала хӀама чӀоагӀдар шо, пара шо бусалба вежарий да шо аьнна, Дала хӀама аьннадий Къуръан тӀа, тоъаш да из. Из цхьа аят тоъаш да сага бусалба воша ва ала. Цудухьа уж разногласеш хургья, но Дала, пайхамара из хьааьннад, уж мишта решать е еза уж. Фу де деза? Из деррига долаш да. Просто наха цхьа ши шаг баьккха, дӀаболабала беза из хьаде, из хьаоттаде. ТӀаккха мара хьахургдац. Даьла раьза хилва хьона. Хьасан, хӀанз вай къамаьл деш хилча, WhatsApp бӀаргаго аьттув бий хьа через ноутбук в данный момент? Мишта? ХӀанз данный момент кхы хье вахчар хьал ца гӀотташ, WhatsApp через ноутбук хьайийла аьттув бий хьа, WhatsApp? WhatsApp бий. Или Telegram. ХӀанз аз дӀачудосс хьона WhatsApp чу аят. Хьона дагахь дерг Къуръан декхар ма чу хьо, укхаза хаттар да хьога, аз дӀачукхессад хьона из аят. Хаттар да хьога деш вай вошас. Цо йоах. Вопрос. Просьба разъяснить аят Али Имран 103. Разъяснить, что именно имеется в виду в этом аяте и что мы должны делать, чтобы следовать этому аяту. Второй тафсир де йоах цо, разъяснить де. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Из цун, да, из Къуръан аят да, цун толковани еш хьадисаш Кхыдола хӀамаш да цун, тафсираш да цун. ТӀаккха «واعتصموا بحبل الله» яхар Къуръан да, суннат да йоах цо. Иштта белгалдаьд из, Къуръан, суннат да аьнна тафсирашка. Къуръан, «واعتصموا» яхар шо дӀатосалелаш, «بحبل الله», Даьла муш аьнна маӀан доал цун. Цу Даьла мушах тосалелаш аьнна. ТӀаккха из муш яхар, из нийса никъ малагӀа бар ба, из нийса никъ, из чӀоагӀа латта безаш ба, лаьцах латта дезар Къуръани хьадиси да цаӀ. ТӀаккха шиӀиташа цох йоах, шин тайпара дӀадувцаш да из наха белгалде. Цар дар цар йоах, Къуръани ахӀли байти я из йоах цар. АхӀли байт яхар да цар 12 имамчаш воагӀаш вола. Пайхамар ПаьтӀамата хьабаьнна хинна, АйлагӀа. 12 имамча боагӀаш бар. Иштта цар иштта йоах, ахӀли сунначар иштта йоах. ТӀаккха 12 имам ва цар, цар 12 имам йоах, цхьабакъда цу пайхамарах хьабаьнна ба, кхы а сунниташ болаш ба. Пайхамарах хьабаьнна. ТӀаккха цига Къуръани суннати леладелаш яхар, иштта тарлуш да из. Цудухьа дукха йолча хана пайхамара суннат, Къуръани пайхамара суннати, Къуръан комментарий пайхамара суннат аьнна, цох тосале аьнна да из маӀан цун. Даьла раьза хилва. Единобожник яхаш ник йолаш цхьа саг ва укх чу хьона, цо хаттар ду хьога. Что вы думаете по искажению буквы Ф на букву П? Къуръан дешача хана из Священного Корана. Цхьабола нах, хьа цо яхар, аз кхетадечоа, вай мехка цхьа кӀезига из хилар цига хьона. Цхьа вирд леладеш йола тоабано П яха алап юкъе кхувлаш фу дӀа а даьккха, тӀаккха Ӏарбий П да мичад хьона. ТӀаккха цхьаболча наха Патихьат оал, тӀаккха ховш а из Патихьат алаш дар, цхьа оговориться дар цхьа ма дий, но лаьца аьлча, вот хаттар иштта да хьога. Из фу дӀа а даьккха, Ӏарбий фу, цу Ӏарбий метта юкъе доацаш дола П яха алап Ӏочудолар мишта хет? Иштта хаттар да хьога. Из вай имамаша дукха дийца, хьабелгалдаь, нийсдаь хьаоттадаь дукха ха я из. Из хаттар саца дукха ха я. Ф яхар мара кхы П дац аьнна жоп да хьона цу хаттара, имамаша оттадаьр ладувгӀачунга лув со. Хьо ховш Хьасано, цар аьнначунна хатто хӀама дац яха маӀан жоп далар. Хьасан, хьалха латташ бола нах, Ӏилма дийша нах, хӀанз тахан, хӀанз хьо Ӏилма дийша ва, Дала доккха беркат доаккхалда хьогара, Ӏилма дийша мел болча беррига Ӏаламнахагара. Ӏа деш дола къамаьли, аз деш дола къамаьли, цар бе-бе боарам ба, хӀана аьлча Ӏилма дийша сага къамаьл Ӏалам сага къамаьл да. ТӀаккха Ӏилма дийша хиларал совгӀа имамал латташ вола саг, маьждиге хьалха ваьнна имамал латташ вола саг, цунна тӀа латтар доккха декхар да. ТӀаккха тахан Ӏилмо, Ӏилма дийшача наха хьабӀаргагудойтий, барт яхар фуд, хӀанз Ӏа хьа ма дийцарий из хьона. Из къаман юкъе ше вахача шахьарча барт тоабе гӀерташ вола саг гӀазот ваха тара ва яха, иштта маӀан да-кх Ӏа доаладаьр, деций цига? ТӀаккха тахан иззал чӀоагӀа долга ховш ма бий уж Ӏаламнах. Цу Ӏаламнахо шоаш малагӀа дале а цхьа къамаьл дӀадеш хилча, цох вокх юхебисача бусалба наха бохам баргболга ховш хилча, цох хьона фитнат хургдолга ховш хилча, цох барт бохаргболга ховш хилча, из хьехамаш кӀезига Ӏа яхача тайпара кхы тайпа кӀаьддаь де дезар цар уж. ТӀаккха со хӀанз сенна воагӀа аьнна аьлча, хьал имамаш боацаш, ладувгӀаш багӀаш бола нах, Хьасан, интернете гӀолла дале, ла ма дувгӀий нах. ТӀаккха цу ладувгӀаш бола нах, Ӏа цхьавола саг хьоца къовсавелча хьона, ай, иштта да из, Ӏа фу йоах аьлча хьона, валлахӀи, дийша вий хьо аьлча, цхьаккха хӀама дийша хилац-кх из хьона. ТӀаккха цу имамо аьннадар аьнна, дӀахо цо ховш аьнна хилац из, ца ховш аьнна хилац из имамо, е Ӏадало ала аьнна даь, оттаваь аьнна хилац цо из. Но бусалба наха юкъе барт бохаргбола къамаьл малагӀчо из аьнна дале, дӀахо дош ца деш, сорташ бакъахьа дац цар из, или юхе мел бисачар дувца деза из, хӀанз тахан вай мехка латтар ховш да-кх вай хьона. Из имам из дувцаш хилча, цхьаннахьа тӀатайжа иштта хӀама да из хӀама. Цудухьа имамий мненеш бусалба наха юкъе нагахьа санна уж бохам боахаш яле, уж тӀайийтта Къуръан аята тӀа, хьадиса тӀа тӀатовжа веза саг. Уж мненеш теза. Нагахьа санна уж бартанца гӀулакха наха наькъаергйолаш яле, уж дийша боаца нах нийсбергболаш уж яле, уж имамаша ийца мненеш ювца еза. Нагахьа санна уж дийша боаца нах арабаьлча царна юкъе цатоам баргболаш, царна юкъе безам бохаргболаш, царна юкъе яппараш хургйолаш дале, из къамаьл Къуръан тӀа, хьадиса тӀа тӀатайжа дувца деза. Уж чӀоагӀа тонкосташ я уж. Цу маьждиге хьачувоагӀаш бола нах дийша бац, хьехам ладувгӀа хьачухаш. Цу имама ответственность цу наха арабаьлча, дӀаарабаьннача, дӀаарабаьлча, тоабаш царна уж шоай гӀулакх дӀа-хьа леладеш, мерзаш бахаргболаш, царна Ӏамал чуйоссаяр. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лелабаь никъ из ба, Дала яхаш бола никъ из ба. Вайна дукха хӀанз аз хьадийца, хӀанз аз Ӏодийца, ши-кхо аят мара дац белгалдаьр. Кхы аяташ да цига. ХӀанз уж тафсираш еш, царна белгалде волавале, цох дукха ха дӀагӀоргья. Цудухьа уж тафсир мел дола тафсирашта, уж беркате дола, беркат хургдола хӀама, мухькамат дола аят, наха кхетаргдола хӀама, хьадис, царна дика хургдар, царна накъадаргдар. Царна дӀабахача кераста наха юкъе лела ховргдолаш, царна шоай бусалба ди лелабеш, царна юкъе лела ховргдолаш. Царна шоай болх бе ховргдолаш, кераста наха юкъе лела лелаш. Уж примераш хиннай Пайхамара замангахь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун асхьабаш Эфиопе баха, цу христианашта юкъе баьхаб, шоай ди лелабеш, царна юкъе баха багӀаш. Цудухьа хӀанз современный мире из санна нах шоай бусалба ди лорабеш, лелаболаш баха йиш йолаш ба. Цудухьа бусалба наха уж шоай балхагахь мишта хила беза, болх мишта бе беза цар, миччахьа болх бале. ХӀанз вай мохк болх ца беш баб мичча кегий нах мехкарий, болх бе безаш бий уж? ТӀаккха цхьабола кегий нах ер хьарам да, ер хьарам да яхаш белхаш да цхьа. Из хьай мохк Ӏа боаж бола болх Ӏа хьа ца бича, кхыча къамо саго хьа а вена, из болх хьабича, цо цу къаман хӀама дохадеш хилча, из кхы а чӀоагӀа хьарам да, цунна са детташ вагӀар. Цудухьа ший болх дӀаваха хьаийца, шийна могаш беза, дикагӀа болаш беза, Дала яхаш беза, закона яхаш беза болх хьабе декхар ва бусалба саг. Лоралуш. Лорадеш, Даьла закона хьайна, хьо вахача мехка закона, хьона таӀзар дергдолаш укх законаца, е Далла хьалхашка хьа нийса хургдолаш. Цудухьа кхалнаха къаьстта цу гӀулакха къаьстта хила беза. Вай Ӏадатах доацаш дукха кхы хӀамаш дувлаш латт вайна. Е бусалба дина доацаш да, е вай Ӏадатах доацаш да. ТӀаккха уж хӀамаш потихоньку датта деза, дӀадаха деза. Вай мохк сахьте дӀабекъабенна. Кхалнах дӀабекъ мохк. Прусское государство хиннай хьалха, немций хиннаб уж, немций государство хиннай из. Цар кхалнах прямо шоай мехка хьачухулаш, дӀамаьре ухаш, уж къамаш дӀадоаржадаьд цу кхалнаха. ТӀаккха сов дукха хиннаб укхазахьа туркий, укхазахьа грекаш, укхазахьа немций, укхазахьа цӀий гаьнаш хилча, примерно туркий, грекаш къовсабалча тоабаш хьаухийташ хиннай, тӀаккха дӀахо Османский импери хьатӀаотташ хиннай, фу леладу оаш аьле, тха нах бита аьле. ТӀаккха кӀордадаьд цар, е прусский государство вообще езаш яц аьнна, подписать договор дӀаяьккхай цар. Цудухьа къовсамаш дий юкъера. Государства юкъе къовсамаш, уж любым путями дикагӀа оалаш дӀасоцаде, дӀадаха дезаш да уж къовсамаш. Хьасан, хаттар дар са хьога. Тахан хьа цхьа а къамаьл деча хана аьлар, керда хӀама да из дош, из бидӀат яха дош керда хӀама да из. Эрсий меттала аьлча, новшество да из. БидӀат яхар Ӏарбий дош да. Е керда хӀама, гӀалгӀай Ӏаьдалах аьлча, керда хӀама ма дий из, е керда хӀама юкъедаларца, цхьацца керда хӀама юкъедоалаш хилча, цхьацца хьадис дӀадоаккхаш мара юкъедаргдац аьнна, Даьла Элчано аьнна аьлар Ӏа. Суннат, суннат хьадоагӀа. А? Цо леладаь суннат, цо лелаяь Ӏамал дӀайоалаш. А. ТӀаккха уж Ӏакъидаш хьаюкъе тӀехьа тӀадаьнна ма дий уж, хӀанз Ӏа хьадувцар, аз нийса хетадаь дале, ладувгӀачар хетадаь дале, уж хьаарадаьнна ха хьа ма йийцарий аз, деррига маца хиннад хьона. ТӀаккха ер тӀарикъат яхаш бола балха, хӀанз тахан вай мехка латташ бола къовсам, долча тайпара дувцаргда-кх вай, вилять ца деш, тахан вай мехка латташ бола къовсам вирд леладеш а, вирд ца леладеш а ши тоаба, Ӏаламнаха хьадоладаь, из къовсам хьадоладаьр Ӏаламнах ба уж хьона. Цар хьадоладаь, наха хьаийца дӀадоладеннад из хьона. ТӀаккха тахан мишта тайпара дале а, вирд дале, масала, со вирд долаш ва-кх хьона, Илсхан-Юртара Хьажий вирдегӀа ва со. Аз сайна устаз яцар, кху сагага хьона низ бац аз устаз хьа яхац аз, е хьан ва хьа яхац аз, сога бала бац, хӀара сага ший-ший каш да. Цо шийна лургда жоп, аз айса лургда. ТӀаккха тахан устаз волаш ма вий со, Илсхан-Юртара Хьажийна вирд доаккхаш. Е суфий оал-кх вай хӀанз, из дош ма дий-кх юкъедаьккха, е вирд леладеш бола нах. ТӀаккха укх устаз балхаца цхьацца хӀама хьаэцаш долаш хилча, пайхамара хьадисаш зе долаш хулий цар дӀахьош бола никъ хьона, ладувгӀачарна ха дезаш, чӀоагӀа важный момент я-кх из хьона. Хьажал, аз ма аьларий, пайхамара суннат леладеш маьл болаш, ца леладича, маьл боацаш да из. Парз дац из. Да. Нагахь хӀанз пример хьайоалаю аз. Суннат дӀа мишта доал из кӀалхара. Например, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀавеллача бесса, из Ӏочувуллача бесса саг Ӏочувул, пайхамар из вуллав иштта. ТӀаккха цхьабараш ба бусалба наха юкъе, кхыча метте юкъе Ӏочувехкаш ба, дехьа дӀачувехкаш ба. ТӀаккха е тоаба, е дехьа дӀачувехка болабелча, е пайхамара суннат ер дӀадоаллар. Царна юкъе дӀадоаллар. Из маӀан да цун ловш дар. Нагахь санна цар суннат леладе безам беце пайхамара, уж шоай никъ лелабе йиш йолаш ба уж. Ший Далла хьалха шоаш жоп дергдолаш. Пайхамара хьалха шоаш жоп дергдолаш. Кхы сага цунца, царга притеснени е йиш йолаш дац. Динагахь аьннад: «لا إكراه في الدين». Динагахь низ бац, низ ма бе, къамаьлца, кхы тайпара. ТӀаккха, тхьовра аз Ӏодийца: «فذكر إنما أنت مذكر», аьннад пайхамара. Хьа гӀулакх дӀаалар мара дац, царна низ лоаттабе безар, цар нийсбе безар, царна хьажа везар со ва аьннад Дала, ше ва аьннад Дала. Ше ва. ТӀаккха Дала из хьаяхаш хилча, тӀаккха хорошо, леладу цар из. Пайхамар иштта вуллав, иштта лелаву. Кхыдола хӀамаш, цхьацца хӀамаш да. Хорошо, леладу. Но Дала хьаяхар фуд, парзаш кхоачашдеш, суннат деш саг вале, из хьа бусалба воша ва-кх. ДӀахьо гаргало ле йиш йолаш ва цунца, цунца Ӏохайна чай мала йиш йолаш ва, цунца гӀулакх леладе йиш йолаш ва, цунна новкъостал де йиш йолаш ва бусалба сага санна. Иштта ахӀли сунна бараш ба, иштта ераш ба, кхыбараш ба иштта. Хьасан, АллахӀ раьза хилва хьона, дика жоп далар. Хьасан, чӀоагӀа нах кхета безаш цхьа момент я са хьога белгалъяккхийта безам болаш. Е барт хилийта вай, барт хилийта безам болаш, укх барт мишта хила беза къамаьл ма дий вай тахан оттадаь хаттар укх передаче, АллахӀ раьза хилва хьона. ЧӀоагӀа керттера хаттар да из. Масала, опять масал доаладергда аз, со вирд долаш ва Хьажий вирдех. ХӀанз сога ладувгӀаш багӀаш хургба дукха нах вирд доацаш. Сона АллахӀа духьа ла илахӀа иллаллахӀ аьнна, Мухьаммад расулуллахӀ аьнна, Даьлеи Даьла Элчанеи, Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъ мел ваьр, сона воша ва, са динцара воша, сона дукха безаш Даьла ший духьа. Но уж цхьабола нах, берригаш яхац аз, цхьабола нах, из вирд ца хилара, хьо бидӀат леладеш ва, хьо кӀалхарваккха воалл со, кхоана доагӀа дола къематдийнахьа яхаш, со ве кийча ба-кх уж хьона. Со гоама ба царна, Даьла ува хьона. ТӀаккха иштта соца нигат хила йиш йий бусалба сага? Бусалба сага. ШоллагӀа хаттар дар аз, иштта хьона из вирд доацаш бола нах, масала, вирд долаш саг ва. Из вирд доацаш ва. А хьо вирд доацаш саг ва, хьо вирд хьаийцад, масала, хьона тха тоабаца волаш, хьо ялсмале вугвалца, хьо цу тхоца ялсмале воагӀаргвеце, хьона зикар деш, масала, хьона ве везар хьо аьнна хеташ, цунца нигат долаш, берригаш нах яхац хьона аз, къовлал нах бий сона, но тахан аз вайна бӀаргагур фуд аьнна аьлча. Къаьстта хьона вирд доацаш бола тоаба, вирд доацаш бола тоаба нах берригаш яхац, къаьстта цхьабола нах цу юхе, хӀана аьлча уж вирд доацаш бола нахаца къамаьл да са, эздий нах ба, яхь йолаш нах ба, дог лазаш нах ба, бусалба нигаташ долаш нах ба, но цхьабола цу юхера нах тахан укх вай канала чу хьона цхьанне коммент язъяьр, хьона къахетаме волча АллахӀа шо хьажий мурдаш хьона гӀалгӀай мехкара дӀа а даьха хьона, цхьанне доагӀа нах шо доацаш аьнна. ТӀаккха из вар хьона соца моастагӀал долаш саг хила хьона, Далла гарга хьона. Из мишта да цун гӀулакх хьона? Царна, из царна хьехамаш беш болаш бола нах, царна дӀателаш дола из, уж питать дола Ӏилма дий, из Ӏилма нийса ца хуле, из фитнат юкъе хул. Нагахьа санна, хорошо, из бидӀат дӀадаргдоацаш да из. Ай бидӀат мала пайхамара аьннадий, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, е Ӏакъида леладе, е ца лелае аьнна, цхьаннега аьннадий цо? Аьннадац. Е хӀама леладе аьннадий? Аьннадац. Ай, хьан нийса да? ХьатӀавена. Ӏакъида яхар бидӀат да, кхыйола цӀераш бидӀат да уж, пайхамара замангахь хинна доацаш хӀамаш да уж. Ай, дит уж цӀераш, йит уж, йит дӀахо дар дит. Нагахьа санна цо бидӀат леладой, дӀааьлча ваьннав из, «فذكر إنما أنت مذكر», аьннад Дала пайхамарга. ДӀааьлча ваьннав хьо, всё, дит хьа гӀулакх ма леладе. Враждовать ма де бусалба сагаца цхьана. Нагахьа санна Ӏа цунна враждовать дой, Дала кхоана къематдийнахьа хьоца враждовать дергда. Сенна дергда? Бусалба сагаца враждовать даьд Ӏа. Парзаш кхоачашдеш, суннат деш вола саг, цо бидӀат леладора аьнна враждовать даьд Ӏа. Цо дӀа шийна хьабена хьакхайкабаьча имамас, дийша саго, овлияъ вале, цо хьакхайкабаь дин лелабаьб аьнна, цо хьаяхар цо леладаьд аьнна. Парз ламаз, парз кхоачашдеш хилча, сунна парз яхар фуд? Ламаз Даьла духьа деш, марха Даьла духьа кхоабаш, закат Даьла духьа луш, суннат, пайхамара аьнна суннат Даьла духьа деш. ТӀаккха парз суннат леладеш вола сагах цо бидӀат леладора яхаш, цхьацца хӀамаш кхы фуд из? Цхьа-ши хӀама да бидӀат леладар цо, хорошо. Но из мел долаш дола хӀама дӀадоадаь, хьо е бидӀатчик ваьнна, из ала йиш йолаш хӀама дац из, парзаш кхоачашдеш вола саг. Из дош фитнат дош да из. Из кхетаде дезаш, нийса кхетаде дезаш да из, тхьовра вай Ӏобелгал ма дарий уж. Из бидӀаташ мишта хиннад, хьалха аз хинна передача дийцар уж ара мишта да. Цудухьа бусалба наха эггара халагӀа йолча хана е Ӏакъидаш хьаараяьнна, бусалба наха кхы а халагӀа баьб. Цу имамаша доагӀа таӀзар лоаттадаьд цу Ӏакъидаш лелаеш наха. Из Ӏакъида, из доккха зуламе герз да из, дика кхеташ волча сага дӀабекхача тӀехьа цо бусалба наха юкъе сийна тӀехьа йигга. Из доккха герз да из, чӀоагӀа опасни герз да из. Цудухьа лоравала веза. Из Ӏакъида дешаш вола саг лоравала веза. Из Ӏакъида дешаш вола саг тафсирашка хьажа веза из. Хьадисашка хьажа веза из, мнени нийса хьажа. Тахан дукха арадаьха бусалба наха книжкаш да, юкъе цхьацца хӀамаш хийца-хийца. Брошюраш я. Кхыдола книжкаш да, вайна оаш хӀама ийцинге, вайна мотт из, ванах да Бейруте арахийцад. Бейрутера да аьнна, хьалкхача печать де хьаарахийцаш йола книжкаш да уж. Жайнаш да уж. Цу имама мненеш хувца-хувцаш. Цудухьа из деррига хӀама ше дӀадувцале, хӀаьта тахта деза цо из. Къуръан, цхьан тафсира чу фу аьннад хьажа, вокх тафсира чу фу аьннад хьажа, вокхача чу фу аьннад хьажа. Нагахьа санна цар мнени разные яле, цо муташабихӀ оал цу аята толковать де. Из толковать ца деш диташ дикагӀа да из. Нагахьа санна хаттар отте, де укхо тафсир тӀа иштта ма аьннад из, АллахӀу аӀлам, Далла дикагӀа хов из аьнна, цу тӀа соцаде дезаш да из. Кхы дӀахо дувца ца дувцаш. Е барт хьоабаьчул тӀехьагӀа, е барт ца беш бола нах корзагӀбоал ераш. Цудухьа бусалба нах фу де деза? Царга шоай эх ца байташ, барт хьагӀоргбола хӀама хьаде деза. Имамаш, дийша нах кхычар. Разногласеш яле, шин имама шоай разногласеш къоастаяь, дӀахо болаш бола нах, моллагӀа маьждигаш ухе, дӀа-хьа гаргалонаш еш, дӀа-хьа лела безаш ба, баха безаш ба, тарбала безаш ба. Из Дала хьааьнна, пайхамара хьааьнна хӀама да из. Амин. АллахӀа иштта дарх ниталда вай. Мурад Албаков яхачо йоах, барт чӀоагӀа безар бусалба наха юкъе, особенно вайнаха юкъе. Хьога хаттар ду эфире саг яхачо. Цо йоах, где достоверно, что пророк Мухаммад, мир ему, похоронен справа или слева? Недостоверно. Где достоверно? Но хьадис дий, цхьа тешаме, из аьтта оагӀорахьа вилар, аьрда оагӀорахьа вилар, цхьа белгалъеш хӀама дий цига, йоах цо, или просто къамаьл да, иштта оттаду цо хаттар. Даьла Элча, Даьла салам хилда. Пайхамар, из дӀавеллача, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀавеллачаргара къамаьл да цига хьадийна. Всё, жоп даздаьр. Хьасан, АллахӀ раьза хилва хьона. Дала маьре долда, тахан хьо укхаза вар вай эфире дола сахьат даьннад. Кхы укхаза хаттараш дац хьога, бакъдар аьлча хьона. Къахетам болча АллахӀа вай барт цхьаболба, цхьа хӀама аргдар сай долча хьакъехьа хьога. ТӀаккха тӀехьарах йистхила хьона пурба да вай. Сай долча хьакъехьа цхьа хӀама аргдар, тахан вай къаман дукха моастагӀий ба, вай гонахьа ба, вайна юкъе ба. МоастагӀий укх къаман барт бохабе, вайна юкъе моастагӀий малаш ба аьлча, цхьацца дехьара-сехьара, оагӀорахьара ахча дале хьаийца, цхьацца хӀамах хьона, цу хӀаманца хьона е къам эгӀаде, е къам хьона вӀаши, цу тӀом баьхка вӀаши лакхбе безам болаш цхьацца хӀама да вай къаман. Тахан хьалъайла фитнат, вирдашта гӀолла, вирд даржи, вирд доацаржи, дӀа-хьа къовсабалта, уж вӀаши лакхбе безам болаш дукха къамаьлаш арадаьннад, устаз аьннад яхаш, валлахӀи, доацаш дола къамаьлаш арадоах, оапаш бувц хьона. Дукха хӀамаш да, мехкахошка аргдар аз хьона. Шек дӀа ма хилалаш хьона, мехкахой. Даьла къахетамца вай дерригаш, алхьамдулиллахӀ, бусалба нах да. Даьла къахетамца вайна юкъе из фитнат оттадаь, вай къам вӀашагӀ лоатталургдац хьона. ХӀана лоатталургдац, аз сай дола хьаькъалца аргда шуга хьона. Вай чӀоагӀа, дунен тӀа кхы йоацаш чӀоагӀа институт я вайна яха, тайпа яхаш. Тайпан барт чӀоагӀа ба, вай къаман, особенно гӀалгӀай тайпан юкъе барт чӀоагӀа ба. ХӀара тайпан юкъе во нах ба хьона, тайпан, цхьаккха хӀаман яхь йоацаш, но в целом тайпаш хьаийцача тӀа тайпан барт чӀоагӀа ба. Вайна бӀаргагуш хьона масалаш да, кхыдола тайпанца, кхыдола хӀаманца къовсам баьлча хьона, тайпа мел цаӀ хиле дӀаотт хьона. Цудухьа тахан гӀалгӀай къам вӀашагӀ лоаттабелургдац цу Даьла моастагӀашта хьона. Кхел Дала йойла е гӀалгӀай вӀашагӀ лоаттабе безам мел болчоа. Кхел Дала йойла царна, Дала ший вай барт цаӀ болба, вай зенах-зуламах лорадолда. Хьасан, хьона АллахӀ раьза хилва, хьа къамаьл даьлча вай эфир дӀакъовларгья, тӀехьара хьайна аьлча хӀама ба, хӀама ала пурба да хьона. Аз Даьлагара гешт дар дехаргдар аз вай даьшта-ноаношта дӀабаха хала болаш. Царна юкъе хиннаб дезал болаш, боацаш, дуӀа де саг валар тхона яхаш. Цудухьа Дала ший къахетам баь ялсмале оалой болба царех. Бусалба дин чу долаш, иман долаш, байна болаш бола бусалба нах, моллагӀа тоабахаш бале, вай къаман бараш бале, даьй-ноаной, бусалба нах, Дала ший гешт даь, къахетам баь, укх дунен къематдийнахьа атта долда цар укх дунен вахар, къематдийнахьа Дала ший ялсмале оалой болба царех. Амин. Даьлларий хьа къамаьл, Хьасан? Даьллар. АллахӀ раьза хилва хьона, АллахӀ раьза хилва ладийгӀарашта хьона. Дала вай барт цаӀ болба, Дала вай нийсача хӀама тӀа чӀоагӀа долда. АллахӀа зенах-зуламах вай къам, вай мохк лораболба. Мехкахой, чӀоагӀа дехар ду аз тӀехьара, е къамаьл чакхдоалаш хьона. Аз шуга дехар сенна ду аьннадале, боккъала вай барт бохаб хӀама ма лела ма дувц, вай барт бохаб хӀама дӀа-хьа ма доаржаде, моллагӀчо къамаьл деш дале, со вале, са даь-да из вале, укх къаман зе даргдолаш дале, из къамаьл хьа ма ийде, теркал ма де, боккъала даха вай, барт болаш, хоза вӀаший тӀера долаш даха вай, Далла мукъалахь дахаргда вай. АллахӀа аьттув боаккхалба вай. Нийса Даьла хайшан, баркал хилда хьона, Хьасан. АллахӀ раьза хилва. Вассаламу Ӏалайкум. Вассаламу Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум. Нийса Даьла хайр массанена.